n'icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu abicishije mu rwego OPDD asanzwe arongoye yashize imbere umugambi wo kurwanya ingwara zituruka ku gufungura nabi kugira ashobore gushigikira inzego za leta nazo nyene zisanzwe zibikorerako. Kuri uyo mugambi rero harakozwe ibitari bike, harakozwe ibikorwa bitandukanye harimo ndetse n'ihwaniro rikuru ry'abakenyezi b'indongozi ryatunganijwe mu kwezi kwa Gitugutu mu mwaka wa 2021 aho ryari ryitiriwe kurwanya indwara zituruka ku gufungura nabi ngaha mu Burundi. Muri ico gihe rero hariho ingingo zafashwe zishobora gushigikira ibiriko birakorwa mu gutuza izo ngwara. Niho rero haciye hashigwaho rupapuro rw'inzira rurimwo ivyokorwa mu kiringo c'imyaka 3 gushika mu mwaka wa 2025. Uno musi rero twari twakoranye kuko muri urwo rupapuro rw'inzira harategekanijwe umugwi w'abahinga baturuka mu kigo mu rwego OPDD, umugwi dusanzwe ari twe tuwurongoye, hamwe n'abava mu bushikiranganji butandukanye bushika 9 bukorera muri ico gisata cyo kurwanya ingwara ziturutse ku gufungura nabi, rukabamo kandi n'abava mu basanzwe bashigikira imigambi ya leta y'u Burundi. Uno musi rero kwari ugutanguza icese uwo mugwi usanzwe ujejwe gukurikirana ku munsi ishigwa mu ngiro ry'ibikorwa bitegekanijwe muri urwo rupapuro rw'inzira. Twahejeje turarabira hamwe ibimaze kurangurwa kuko hari ibimaze gukorwa, dusanga birashimishije ndetse byaranashigikiwe. Turaheza rero turarabira hamwe n'ibigiye kurangurwa muri uno mwaka. Twarabiye hamwe kandi turavye ingingo zashizwe ahabona mu ihwaniro ry'abakenyezi rirangiye, ingingo zishobora kongerwamwo, tutibagiye no kurabira hamwe ibijanye na forum ikurikira naho nyene ivyo twoshimikirako, ariko ahanini bijanye no kubandanya turaba ibindi vyokorwa mu bijanye no gutuza ingwara zo gufungura nabi. Ariko aho twamaze kuba turiha umurongo ko tuzogerageza kuraba kwiga ikijanye n'igwirirana ry'abantu ngaha mu Burundi kuko riri ku rugero ruri hejuru cane. Iryo gwirirana naryo rigatuma no mu miryango haba ubushobozi buke, ubwo bushobozi buke bugatuma za ngwara zo gufungura nabi zibandanya ziyongera mu miryango no mu gihugu.